Selama 14 hari masa pengungsian, posko kesehatan yang ada di Lanut Domber, Balikpapan telah menangani 86 bayi dan balita yang mayoritas menderita penyakit batuk dan pilek. Selain itu, 28 bayi dan balita juga terpaksa harus dilarikan ke rumah sakit lantaran menderita penyakit pneumonia atau penyakit saluran pernafasan akut dan gangguan pendengaran. Lanut Domber, Balikpapan terus kedatangan para pengungsi dan posko kesehatan yang ada di Lanut Domber, Balikpapan telah menangani sedikitnya 591 pasien yang merupakan para pengungsi dari Palu dan Donggala. 86 di antaranya adalah bayi dan balita yang terpaksa harus dirawat tim medis di posko kesehatan lantaran terserang penyakit batuk dan pilek akibat kondisi cuaca di Palu. Selain itu ada pula bayi dan balita yang menderita penyakit pneumonia atau penyakit infeksi saluran pernafasan akut dan gangguan pendengaran, sehingga terpaksa harus dirujuk ke Rumah Sakit Umum Kanujoso Jatiwibowo, Balikpapan. Kita berusaha untuk menenangkan mereka yang beberapa hari mungkin ada selama kejadian dari hari Jumat mereka selalu dalam dekapan orang tua mereka. Jadi gimana caranya kami sambut mereka dari pesawat hingga kami pulihkan di sini walaupun kami tidak tahu apa yang mereka rasa, tapi gimana caranya kami berikan pelukan, kehangatan buat mereka bahwa mereka itu selamat. Maksudnya mereka bisa tenang bersama dengan kami di sini. Jadi paling kami kalau sakit tetap kita ada pengobatan, nanti tim dokter dari spesialis anak akan memeriksa. Kebanyakan itu batuk pilek ya sama demam karena mungkin cuaca di Palu keadaan mereka. Terus di sini paling kita bersihin, ganti baju. Gimana caranya lah mereka ceria, mereka kembali tertawa. Jadi ya selama itu yang